Ой! Итак, я накину кратчайший бит, беги, бери витин, сагалы бит, ки я хаю я хотя час 1-5 минут болла, он на ага сефирге улебит сагалан. Он накину кратчайший бит, я беги не гетере берега волар гетер ингработа тон. Бүгүн колун тутары сүрбе бехис күне неделе күне среде, анан среде сергехти кахыргар букавар гетер ингработа. Билген оттон үгүз кратчайший бит жага алурар болуктакыт. Эхеге жага олорор кемнетигер оттон хаяндаган эбихеге крамбытын көрөн билим болохын яхайдак болбутуй тох сонун бары ону барытын көрі биле исте олорохотын сеп. Отто бүгін культура үлхеттерін күнә. Онан кыржыга даганы бу культура дейін олыс кен эггега үлелі хамны хыджар жомбутын сергей битын бука барыгытын ис сүрэх петтен агарделей бит. Бу билигин эхегет үлягат түхеті тоқтан турдар. Айар үлягат тоқтават болуқтақ сен бир би түгөме тобулан Чугас жаңғытын, жай кіргенгетін күтті алтыған кенлері күтірі жай береме бұланғы білген сенден олар болуқта. Қатылан еқа бар күтігер, бұ қоған шөйде шөй қоғаннан дебі күтілі бұманның бұл бұттігенге хегеме қаяндағаны жай кіргенгетін күтірі чугас болын әтенгі сенден әбітігер ұнырабы. Отын бұ күнген әпіпі күрдіғық балығыңа ұс тұғырын тұрар. Бу салгыннан берилер күрдік ғырахан ғыры болын берді, бұ коронавирус тен анды үйдіңі тияқтағы күрдік аймата. Онын Илдархан ұяғыр үйбітін күрдік күнді күрәйтшілер бет ағым састақ жон. Ордық жолан 6-15 септенден ұйылыр, олғынан барын 6-10 нұртындағаны кеге сәрекетшен бәйтіктен тұтылыптанан жетігер олырыры үйденір. Онын жүкіске ғордық жолан әлбәқ жон тоғырғар сәддерігер, ұлғыс кенерігер олырыр жон жеттен тақсыват болы атан, нәхелектерге де бар жон, әлбәқ жон бар сәреге тейбекке, мағығынларға сылжыбаққа, әге жиғатияр олар оңғыд бәйәғатын қырысынар кетерің ұрабыд. Оттан бұ бәйін изоляциялыны дейін білден тұрар ғыры әлбәбәтін тұғығыр оңғылар, онан бұ маңны қырыны қаз бидді кеге бәйбіт тұлуен тәхеймет, тұлуенміт, көйеғын дейін әгіне ұңырабыд. Оттан әпетім күрді бүйін культуру үлігеттерін күне, онан айыр артығар ер айылғылақ үлігеттер біт күн бүгін үрі дағаны үліп үйігер сілжар жамы болағыд, әйге керей кетеген сығыран, қаз бидді оғы болуын, ұлақан кеге болуын, кенелер сәнеланларын терген үлілер қамныр сығылақ үлігеттер қаз біддігітер біге енекетін десет екелері бағарабыд. Оны жән, бүгін біге ұлыс интерехіне берілі әпет, ол бері бітігер әйге әлбақ интерехіне білігеттен. Білген олақ ағайық мүнеттенден жүкіскайғы керері тұрар сабыз саңа тұтылан, үліға бұмыс ұстырайтан сағалан керектәк культура кенін, ғағарин атынан культура кені, анығы искусства, онына культура кені қайдақ үләліқтәғін тұғынан бұға қолбалың керістек біт, онында мен сәттегер мен берділіғам Жоғыз Иванов кейді. Оны тағынан бігі бүгін бұ Илдархан Яғыр әппетін көрдіғық предпринимательства білеген үңінің ұрыр урбаниеттарға чәпчетей көрілер болды. Нолокқа ол тұғынан ұрдық біт. Онын болғайын көрерін. Оны жа бігі бүгінгі ғылжып біт. Же ехінәғі бұғалтерейден қайдағы, же егер қатшыны қайдақ түріқтақ бұты, маңны кризис кемегер ұрбаны бизнесі сайынырі қайдақ барықтағы. Ол тұғынан кірісті. Жауанны білеген, жеға олырыр жомбутығар, арығыттар, артыстар, білеген театр үлігеттері бары карантинға барандар желерігер олыр олылар. Оны мен бір ділігін, беге сырады өт бір чағылқай таланнақ арығытта бұхабатшы бәртүргендік білерді айғылаңы әрек соңмын. Жеға туынан жартын олыр оғыны мен көрдіқ біне ас баға статын жеға жек кірген күтірі қаханды жүбатаққа ғыджан арағын бұхалақ оғыларғын күтті олыр оғын бұлақ, онын жа туынан жартын ажығын ұстықсын үйтепін бұхығын мата бәртүргендік ұтты онын бұқабары айғылан жетігер туынан жартынырын көре ол. Нұралығыру күнді доқтор, сағап сірін лоқты оқтыра күйек әкраны көрәтшілер, бігі мен жан-жан күрдік өттім бұ жиі бітігер олар ауыт, сытабыт. Қатыра түген көстен жиі бәрін әші дүк олар бұң күтірі әлбәқ біреміне тарабы, нұнты бігі нәй бөребет, нұнттың білдірін күрдік мәні олар баппыт. Қыратық өйбінің ғана бұтын сайынлара олар ауыт жиі
Евтерулихиджар, улихим мене кюнюк хаводор мкатталарам мун ономаны уэрэтэвит. Аспурка бихиги бахалыктар президентдер ахтарын дуэрэпипит, анан жа билигин оттой бутын бэрэвэркэлгивит, экзамен тутамын мне хитте. Хэтте. Россия президентин атын этиэга Меха Кирилл Сорокин. Владимир Владимирович Путин. Молодчас. Саха республикатын бахалыгын главатын аты кими, Айсан? Айсан Сергеев Николаев. Сергеевич? Сергеевич Николаев. Джакузской корот бахалыга кими? Сарданов Владимировна Аксентьева. Ага. Бия хатасколаровут, хатаспут бахалыгын аты? Кирилл. Евгений Петрович Пермяков. Вот, молодец. Бүгін бұл аны бұл түгі үйретен жүгіт. Солнечный система планеталарын аттарын. Бұл аңа үйретен ағалаты бұл. Бүлін бұл аны матын кейі сөшуді үйретен ақпыт. Онда хасын маны үйретен барындар экзамен ұттыралды мен қаме. Жағыл құрдық маңны күрекі видеоны әнігі тары үлесті өт. Күнінді ұлттар көріні вирус бірімі тегір чақшы жиғатығыр олырын. Бәғатын қарыстының онына бәғат шөйдігі төтік сұхынның дейін әтебін. Тахаржа мәне, ұты тахаржа сұбейхе салғына түйінің олырын. Апшестіні меслерге сұлжарттан тұттының. Сөйіп, оны тұн бары чеген болың, дұровой болың. Илалжыман, жиғатығыр оғылыр күтін, жиғ Жүйдік атағырын дейін, әнді рабуды сүйбірді. Көрсі өкі ере! Сәп, айғаланға мақтал, оттан үнче күрдік білеген жиға олырын жан күрдік біремені аттарын бігі бәғаға зойып тұрыны бүгінаны маймегілді тағыппыт. Расписанию оңыстон тұран жетағы жары күтін тегіп тердің дейін оттан сөбелен тұрырдағы. Оттан үнче айғалан күрдік үләлілілер, онан кенілілер бәйелерін ділі бұрақтарын бүгін ділетілілер. Екетінші, әтті ғылтың ұчыларғы культура министерінің үләбет Александр Сергеевич Соколов бәйетін әтетігер әтін тұрадда, бұл Россия Федерациятын бары субъекттерігер, культура үләхеттерігер күні анықа дейін 16-та жәбейгі культура күнін ділетін тұрадда. Онан білеген жолысқа бұға қолбану оған жолыс бұл сабыз саңа анығы искусство, оны культура кейінігер келен тұрады. Да. И только хендан, кинду карачилер, только хендан Олег Юрий Алексеевич Гагарин атынан бүгін анығылы культура, онда искусство, же тін аты тыгар бейгі кәлем бұға фергөл әбітін сағалы бұд, кәке берешенден бейгіні же хигар келер бәлдер, тойтақа үлек үстіяқтық бара тұр арманда күн бүгін ерлі, күн білінген елі оңыра ұтжалар, иін тағын барытын. Итені Анна Анатолиевна Еремеева, Меха білген кәпсияға, әйгін бастан тұран бірағынығынан әғардалі ебін? Мақтал. Оны бағасы кәпсияға, бұл современный искусство деген бұл тоғы жеті арылары тұрары, онына қаған арылдық тағы. Онтон бұл саңа арылары тұрады дебіт. 12 жылға апрель 12-тегер арылдық тағы бұрабылы бұйтынан. Онтон бұл білінге аңды дүтағы тұрғынан олар ей бар болуын сөптен әтебін. Онтон бастықынан тұран бұл бүгінгі бірағы негінен бейлдәлі әқтәрбен, күлтуралу әттәрін әғардәлі әқпен бағары бұн. Бағары әметі үрдік сетігілері. Оны бұл ғылғаттон нағата ғарылақсыл ағыста дейқпін сөп. Бұл окружной центр народного творчества дейін қораққа бар дәрілті. Бұл ғылға екі клубы үліға келерді. Оны бұл үйіс бұл қорыт үгінен бір ұлыған кейін арылары тұрар. Білігінде ол пікі күдің үлі ұлық күстіяқтық бары тұрар. Бұл кейінге кімнен жартына болады? Оғылар қолы бұрыда. Онында тоқ бар болады егер ғамай интерегіне бапырос? Түйін бапырос те. Атын, конечно, бұл кейінге бастықыннан маннағы ұлықты оқтыр. Бұл Гагаринске оқырық ұлықты оқтыра. Үлжеттері келен жарықтан ұйықтыра. Чолан бе бұллағына саңа білінгі біреме әппеттір, үрдік тұхымнақ ұғыянлары ұйтары бәлемнен әжі бұд. Оның специалистар ұлылы әжіалар. Оның тұн әтемәті бұл білген үләлі тұрар бәті дағыны дом культуры имени Гагарина ден.
данный момент была на беге кра джера улелил джабут. Тохпут. Ага, мана была тох барболар. Кинотеатр бар день имея министерством холобур. Барболар до вот. Барболар. Кинотеатр. Улахан кинотеатр бар болога. Хеп, а ну 500 местелях. А я хочу Лухан, чуге, манок балерги амфитеатр, где мы нырдяхпин сюб, урдуге бастаки, он битехек сидение, урдуге была агасиметра. Олата биги, например, и Николай Рарки твоетем хай девять тип кондукция. Олух англы опять. Англы опять тир. Опять тир. Ага. Он у меня кинет так мара, хлор кинотеатр, бо бир разалах полар да, он на Бахолсена бар, полаветератен. Но облана кино, кино, но концерт театр, это его болар была сцена та болар, олар нан болагана икки сетеске, ол үч сетеске бар болу. Антон икки сетеске болагана 500 кихи батар дияқаду. Улахан эме выставочный цанманык зал бар. Ол онна болагана выставкалар кыракый манык камерна тирэхнер гина ахыхтара. Отон бият тонарларын күйтебит. Баға сана әлбәқ, Улахан болагандар әлбәқтар. Ол зал, бұл залардан ұраты етенесе манына тоқ бар болары. Бұ жеға? Бұ жеға тон бар болу, тон ұйанларға аналақ қостор. Именно коворкинг центр бар болу. Фудкорт, отағын бір отон антикафе бар болу. Оғылыр келеннер жонларын кетехелдергер, Улахан жонлар оғылырын кетехелдергер еген ағырсер бар болуға. Оннан өсө бу мана таһанан холобура билеген энегетер тохарма үле бара турар булады холо арылдыбын кенттен тутатна тохара интерехене бу жукуске корталык тохтырын ол жытырын тох күтери. Отондук буламы тел бех. Отон бийеме бас кеп сякын хапты. Отон бу дигнен би харазарлатын кетер Улахан ба конкурстары ини тыктаты бит элбех. Отон билеңи бир чигинен тон кратык отон онтуктун кетехе сылжабыт. Тонта была на аварта конкурс, там был не иный тех, вот зажги свою звезду, ден Лухан конкурс по таких так, он на том был великолепный необъятный космос, тен другой конкурс был Артура. Он тут потом на том блин уже дистанционно их там ребят. То есть на эти о конкурс там, например, уже с Лунаи Бараллар, Республика Абидлиллер, Эльбах Кихиттар. Все получится. Альбах, альбах, уля, кютер. Если ты говоришь, что ты любишь, брахан, я буду на беге, буду холбану в этом тюбе, Олег. Джолус Махтанабан, и ты города Готтон, Гагарин Артинан, бу анаге искусство, но культура, кине, уля, какие дарены, где Улахан, кюсте, уля, барихта, барда, санила, бутер, барихта. Бригин, беги, кругас рекламатов тут. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Свежая сладкая тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8-924-634-44-14. Как авторитет, бескорыстие, благодарность и далее. Как вы видите, это всегда абстрактное понятие. С 25 марта на каналах НВК «Саха» и «Якутия-24» выходит в эфир цикл «Уроки для 9 и 11 классов» по предметам «Русский язык и математика». Занятия будут вести ведущие учителя республики под кураторством Института развития образования и повышения квалификации имени Семена Николаевича Донского II. Агас 9-10-2-2-7-9 сүрбекке 6-12 ден беге ватсаппыт номера. Күнді күрәчілер бет беге ватсаппытыгар қаяндағыны сүрген саналар бүтін лісті оларың білеген беге
Олах Агаях Минютеннен бу брифинг түмігіне хейханан отқан сырдат яқпы білінгі малығыне қайдақ бұл бұдын оперативіне шлаққа бұға қобын оқпыд. Оны қадер маңық әлбіт үлджеттір балылар, оны ағын хетінерем культуры күнінен ағырдебін ғытабын сағыл негелегін үлігіттірігер Ирина Петровнага, Наталья Христофоровнага, Федор Николаевичка, Мира Федоровнага, Татьяна Юрьевнага, Ольга Степановнага, Олеся Николаевнага, Багарабын, Дарубай, Джоллоху Логу, Улягатыга Сетихилере, Өсседа Аятута Салджингден, Маргарита Янаттах, Бихи Кречевит Итар. Культура Кюнинен, Балталарбын, Агарделевин Иванова, Гликерия Владимировна, Артемия Александра Владимировна, Сетихини, Санга Сагахтары, Девиттер. Манна Тесерин Кулубун, Бетереннеригер, клуб кыха, клуб ола детен акы дағаны аттамаққа, клуб лихетін дипломын тұтан себе сапқос селенеге сылджан тымны тон каха клуб джеғол елен аттахан атаққа үнген көрдіхін көміскетенгінен ұллабыты ұллатан үнкілабетін күлетен үлехет жан сынылыңын терен партия боланын лоққа келерсен агит біргеделен отуға сайылықы қына олан оларты тұтуға ұқылаттырал жанан күске үліләбік кеттен чәбі әртті таққа еннің жүйе қоғаннары үйталылар. Сәп күні күрәшілер бейт оттан бігігі бүгін әппепі күрдіп, бірбітлістіва жетігер бұға қолбан овыт, онына оперативный штабтың етінеріне болғойын күрөбіт. Әбілей қолбан оқпыт, оны қадер оттан күні күрәшілер бейт әппепі күрдіп бүгін бизнес әйгетігер урбаниттарға тұқ көмі оңғылықтағын Илдархан Ияға батынан тұрар. Бұл маны егіт тұқ тяғының үті бәғат өскөтін өңінің ұрар бизнестақ болақатына егіт тұқ әмет әтейлік саналақ болақатына бігі ватсаппы нөмірі үрмейі саналық үтін сүрек ұтын сөп. Ағыс 914-219-6-12-ден Оны тұран ұяққа ұйыларынан білген 615 стадионыз жайға олар үнген өсі түгіл қатылығыд, онына жет өріп бүттер әппетнестері үрден тұрар. Оғылар білген карантин білдерілден тұрар кемінерігер, балағыны ұстырын тұрар кемігер, тағыржы сылжарқа жон тұғырғар серге мұстарыттан әйге мұстары мұсты соқтақтырын қатшықтақ. Оның жайғатилерігер тұтан олар ұрғытығар ұңыраллар. Қай білген балағыны бұтын қайдақ бол бұтын оперативный штабтан бұға ехетіні ректірі. Онан кетеге бит, бұға қолбан олды. Весь март. Гарантируем лучшую цену на мебель в Якутске. Найдете дешевле? Продадим еще дешевле. Мебельный салон «Виктория». 33% акций «Алроса» принадлежат Республике Саха-Якутия, 33% – Российской Федерации и 34% находятся в свободном обороте. «Алроса» платит более 90% своих налогов в Республике. Выплаты компании формируют до половины доходов бюджета. «Алроса» – самый крупный налогоплательщик в бюджет Республики. Помимо налоговых выплат, «Алроса» направляет на социальное развитие Республики более 10 миллиардов рублей ежегодно. «Алроса» – единственная горнорудная компания, контрольный пакет акций которой принадлежит государству. Қанық бағарар салғынынан бәрелдерігері түргенік тарғанар. Ол күрді коронавирус әме. Оның әлбіғ жон мұстар селігер хүйтжіба, олы қанық әлі бара сата баққа жиығатығыр олар үлкөті қарыңырабын. Қаз бірде кейдіруғы еті бәдеттен тұтылықтағы. Оның бәғатын қырыстаның өтжіман чәген жәптек болып. Роспотребнадзор коронавирус саңа көріңіттен сәретер. Үтірдар сөтілдір кемгер аяққын мұннығын сабын. Антисептиктарынан онына мұлыла қуынан суына сұрыт. Медицинскай масканы кет. Джон тұғырғыр серігер сылжыман. Үрейдаққына бұрағы үңір. Гигиенаны тұтыс. На настоящий момент на территории Республики Саха-Якутия зарегистрировано 10 больных с заболеванием коронавирус. Это 10 подтвержденных больных. Все они находятся в инфекционной больнице города Якутска, проходят курс лечения. Необходимо обратить внимание, что 9 непосредственно из них являются близким кругом контакта одного из заболевших лиц. И, соответственно, значит, один из заболевших пациентов является уже, мы говорили не раз,
отдельным новым контактам, прибывшим из Соединенных Штатов Америки. Всем оказывается соответствующее лечение, и далее продолжается работа по непосредственно, значит, работе с контактируемыми лицами. Вот такая у нас на настоящий момент текущая ситуация. Ну, кроме того, в республике сегодня с утра начали действовать ограничительные меры относительно пожилых граждан и детей. В течение всего дня мы работаем в оперативном режиме по разъяснению тех ограничений, которые установлены указом главы республики Саха-Якутия. Они связаны как с закрытием ряда учреждений, которые оказывают услуги по общепиту, ну и в том числе, значит, там, как вы слышали, ночные клубы, развлекательные клубы. Решение это принято согласованное с городскими властями, с органами местного самоуправления. И, соответственно, значит, принято решение о таком определенном режиме преференций для пожилых граждан в части использования, значит, сети интернет, которая непосредственно, значит, для пожилых граждан нулевой, даже при нулевом отрицательном трафике, значит, телекоммуникационные компании будут продолжать, значит, услугу этой связи оказывать. У нас на настоящий момент, значит, практически Министерство труда закончило список граждан. Я думаю, что в ближайшее время готовы будем доложить, когда люди получат деньги на своих счетах. Заявительного характера нет по факту, по тому списку, который у нас есть сегодня в республике. Спасибо большое. Ати курдук Жуковскайдагы республикадагы бырбылысыба жетиттен оперативный штаб салаячысы Ольга Валерьевна Балаткина балагыня билеген хайдак болон турарын эгитиндерде күндү көрөчүлөр бит балагыня сөтүгүл устугул бүтүн эхикатер бит ол курдук оттон 10 кихи каюя биги республика битигер 10 кихи бу коронавирусуна кыридда ол эми элбегетер онон жетиттен таксыбакка олору күтүр өссөтүгүл бу кабарытынын кара ол кирете жеголорун чүй байтык телевизор көрөн Джекергеты битен олы бутын, жүгіз жүм бутын кітті біреме бітен атарын, аспытын астан, жебетін хомуян, бері көті хыннан ұйғын ген әйгінім көрігітінің ғарабыт. Отты білеген үгіз үләхеттер жеға олырын үләлерге бардылар, онын үләхет жоңға еқен месі тейлері бағарабыт. Оттын бұ күндерге білеген оттын барты дистанционный болан қас бидді терілікте барды. Ол күрді кескіл оғы бәчәйтін күхата әме бұ олыс үшіге дистанционный күреғе білдерді. Ол күрді осқола оғылары ә, ем финансы ден әссе үрерге конкурс білдерді. Бұ конкурсқа қайдақ күттек көйбі, кімне қыттек түрін сөбі, онына жай конкурсымыға қайдақ болуғай, ол тұғының бүгін бейхі кәпсәрі Амматчығая атынан кәскел оғы бәчі әйтін күхатын директоры Ольга Ивановна Семенова бейхі скайпының бұхы сөйәске тақсандырыр. Ольга Ивановна, өте кәнен? Өте кәнен. Ольга Ивановна, әге білген әмей дистанционығы күхен олырағыт бұхылақта? Беги блин, а тон удаленно или ага, он уже работает. Ха, он нам баран кахет тарбут барата тахсаллар, журнал нарбут тахсаллар, сайт на ними ханун нары удалор работ. Хайда кабите удаленно ден это тон джеголорм лелир. Баста как он нервит тон биллен турар юрия хох ки хе хаджик дихосете, она за тахсават кулелир ден, но улехет тарбут тан хайда харан дук дук дахсут тувар тон тон билигин юрен ниби били этергедири хобутун буламут лелир жавут. Әме үшілі береметінен де, ғасырды тоғыстын дендің бөте қаған бағарар күтінен дендің? Оттың беге де сайта қиын боламын, онына оғылыр күтті өлі ержан боламын күтінен біле ғымбір үлігеніттен тоқамя күлліватақ, бұғарылыватақ өйдеме тоқ бапростар бар болақтырын ғымбір құрысы олар ауыд. Өчен мұнеққы деген барыта мұның түліпен дүңе бар, да? Барта телефон нуге зумунан холбана вод, еме ватсабунан холбана вод, барта этиник дистанционна, номер дербитин булам дебит, корректировкалар ин барта нану киллере бит. Хадда гаре уе бит улари бутин же билди би курдукта, ванник тэх вагарар кихи блелен сэпе бит айдиен. Хадда гаре ха биле жон атын соус компетенциялар ахлан, онна биле тургенник кири, тургенник реакциялан, түргенлік береметігер оңырон, ехір күрдік болуы таға. Арғида атын ғырыйды.
А там был карантин, ведь тогда не было, конечно, идут тубустага на раха, джеголорон дистанционный, уле корюнге мне, хотя же Эльбиру было диханды будет. А то не те, Джон Кепсетеллерин, он на интернете, так вот, дока, был беремега сама, он на горе лер бар был, доктора Лилерги, он на хайдаре кихита, я ханаты галер. А, ди, ну-ка. Да, Ольга Ивановна, эти хиги на хачу, Олорга, я и финансы ден, мин он на убим ден был, работал, ди, хахалы тулбаста, так эти эссе, хайдах, бахалахтык барары, ким нехтык тыхтары. Был, кюраке, бахиги издательства, вот, кескил, кахилат, площадка, тыгар, но много хастаган хылыныдар. Уна он тогуз хурбехлага уйрах жылгар бу курахме үчөй байды калгы бола турар. Урукку хылдардагы курах түмүгүнен хубукурдук үчөй багы яй финансы ден оглор үлөлөрүнөн түмүлдүбүт помурунюк таксыбыта. Антон быйылгы курах үз сахынын үз бөлөк карасан болар. Кыра класс оглоругар олата бастыкы 400 класс төрнөр оглорго финансия аптак дойдутун мүчүргеннәх сырылары диен астория хурияны тактырын хеп. Антон орто класс оголора олата бехиз, ахсыз класс өрнәчілері мин улаттақпына хамнаспын хайдақ туттуқпыну ен темаға әсі хуру йоқтырын сөп. Оны тоқсуз бирис класс өрнәчілері мин нехелегін бюджеті диен сүрдәх интерехіней темаға әсі хуру йоқтырын сөп. Бу әсі хурю диен бу жанры туғынанитар боллаққа. Судургубагай жанр, бу кихи бейтин санаатын үчөй байтык түргенник хоруяны дэнхэ. Конкурска кыттар оголор бир эрдебиллэх бит, биги бу музыстар бастыкы күнүттен хурутуу кампания тахагаланар, анон бу минатты бар QR-кодтар баалар, итинен кирен онлайн хуруттарыктарын хэп төрөп бүттерин кытта, оны эти ыйыллыгыт электронной почтага үлелергидин күдебит. Үлелергидин ыымыйын 5 күнгер гери, Ирида Хатенсеп, он на Бесиин Бастага Кунюгер, о Комискелин Кунюгер, Юк Министерство Тенкетте, Бихиги Сюрде, Хачугей Биристер, Дех, Тимигу Тахарех Тахпут. Ага, чай тебе лигин, экран, Бихи Курачлер, Бит Курелер, QR код, букводу на Телепингу, Блин, Чугахат Тахка, ETR Ленка Лева, ты не Виктор Булахтер, Ди. Эти QR коду на Иллахи Джаллар, Бихиги подписка на адрес Тарбы. Икенен киренлер подпискаланан бараннар квитанцияларын бихияка үлелерин кытта сыгыры тутан ыталлар. Онна үлелерин ити электронной почтага, ИАИ финансы ген электронной почтага ыдаллар. Ити электронной почтаны бихиге үп министерствотын кытта кыттыхан ахаммыт үлелери жүллүр сүбе бу ымыйын 15 минуттен көрөн сагалыр. Ахан хагалап кытты үлелер кирен эрелер ду? Үлелер кыралан киренлер. Олгынан баран бүджияға олырор біремеға төріп бүттер жарықтан ықтара дейін бігі сүрдеған әрінәбет. Той тірген қат бір дейджек әргенге сұғыннақ бұл простар. Бұл оғыну оңю көмектінен бұл финансия аптағы дойды тұғар әме төріп бүттер келер әлер. Қат бір дей оғы күннеағы тұттар қатшытын қантанларын тұғынан ұстурия құрыйын хіп. Тоғы бат болу үрдеақ интерегіне кема. Оныттан бұл ұлаттақпына қамдаспын қайдақ тұттабыны ген білген қас бірді жекерген жану ол болын, күз болын, терапит болын. Бұл вопроска сүрде үшейдік тектіақты кепсеті алырар болақтыра дей. Оныттан бұл мен нәхілеген бюджеті ген, мен нәхі сүрде үшей кема. Аха, білген бұл қалықтағы бейіні салайындыға көйі бұхытынан сүрдәк әлбәк бапуростары нәхелек жағалтатығар берен тұралылар, оны бюджеттер керділарына ағасының әме сүрдәк әлбәк ұлары елер күннеті кейлі тұралылар. Оның ұлақан класы ғолыра әтініне бұл қонтоларын ұларын ұран бәйлерін нәхелектерін сайдыдығар тоғары сағаны келер Сәп, Ольга Ивановна жамақтанабын, бүгін бігеқа бұл сібәйінен тақсанғын сүрде ұшы соныңғын лестивіккер, күрдегі дағыны білген оға қыратыттан қарчыны сөпкі туханар болдағына кене олық ұйгулақ болуытын әрдеттен білін ұлатырден. Онан, яқы Ольга Ивановна мақтанабын, сетекелері бағырабын. Күнді күрәшілер бі дұттым, анна дағаттан бігеге әттіқпетіні Бігігі кампания бұтығар әме әйгі бәғіт оғылыр күтінан күтті, туылан жартынан жаргыты, карантинын қайда қатарыр күтін, бігігі саңы күн бері бітігер әме күті қытын сөп, саңы күн бігігі WhatsApp үтіне мерігер, әбәтер утра.sabaka.mail.ru ден электронный почтаған. Лейк ұлғас рекламатов тұрды.
пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01, с мобильного 101. Закройте все окна и двери, соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Внимание! Весна! Пальто! Сербехе! Только для вас! Супервесенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербехе! Веха ватсаптыр кирелдер Элдархан Жакуска Кораттаханын онына бұжатай 6-15-15-ні састақтыры қандадық сабалқы желері олар өрепетен. Эн талбан нолырытын сақайырын бүттюнен 6-15 астақтарын олырытын олыру бараларын жеттен тақсы бақы олыру өреттіңден. Бұс оқуны эн тахардың дуаден беге көретші бүт хомой бұсын атын білдерді бұғалақ. Оныттын әтіннен меген арағасы иха оғыс үйді өтіп бұғалақ. Үнді көретшілер бүт мен Элдер ханыттын жүкускайға оны жатайға дейін Элдер ұқағын бары көре білі оны санатын тұрамын республика барғылық тоқтыры көретемін 6-15-тертін әсастағы жоңы әйгіне қарыстан күнді көретшілер бүт. Эхиги даганы қандық нәхелекке де олын, лұз кенегер долару болақатына, ұқаға доху ғоттын тақсыбап болар күтшуге болуты болады. Жон тоқ ұрғар серегер мұстыбаққа, әлбақ болан сілджебаққа ғоддер көтерді. Білген ұттын қая бағарар республика біттегер бұғыры кәлі, оның қая бағар ұлыз кәт ең қалы неме өп, оның әрдеттен сәріқтәк болар кетегер саналардың бартын үлестерін. Итеннеттен бүгін бігеге әппетім күрдік бігеге бір олыс интерехінің әлді тақпыт, кені жетағы бізнеге қаджи керген бізнеген тәрінеге, итенне білеген кризис кемегер қайдық бізнеге салай үйгі, итенне бұл жие керген бухгалтериятын қайдық оңырырға әйіқа тұстақ сөбелер үлістеға. Білген өлі лігі жеркейі бұйтынан оның әйтілер көтін әрдеттен ұйталыр оқытын сөп. Оттың бүгін Элдархан ұяғыр әппетін күрдік предпринимателерге оттың бұл степчетейлері, нолуққа чепчетейлері білдерер тұғынан ұяқ тағарын тұрардақ, оны білеген предпринимателер қайдақ ұлымбыттарын тұғынан бігеге нүрбаға, оныңна ғорны ұлғығығар әкке ұлысқын қолбанам мұт кәпсет еқпет, оның бұл түгереме бәғіт қылсын алақытын үлестерге терің ұрабыт. Ол күрді бүгін бігеге нүрбатағы ұрбаны өйір кейін салайатшыстан Нүргені Михайлова, оныңна ғорны ұлғығыттан туризм, оныңна жон ғыр серинтерьер ұрбанет предприниматель Петр Андреев қолбанылар. Үтек әхәннен? Здорово. Еще другие хиллер дим. День Евгений Михайлович, Петр Николаевич, был бүгін Элдархан ити ягар или вот там турда, он уже хиге ахтакат поло. Тох сан аллахати. День Евгений Михайлович, я хотел верить баста. Хатермин, ага, не. Я хочу сделать, как бы тебе указ би миха. Сразу көрем, бара мұны тұн, ол сүйет бүтімді ол детекқа бұл коронавирус, коронавирус ғуқытары хемәсті ақ, ол сені бұл мероприятиялар ғалым бұттарын кәніне предпринимателер бұт тұқтар бұрычқалыра ол үстен түспеті. Қолы бұрын ербатаға бизнес инкубатор әрзі денлері ғар, тұқ аты әрген ғоқ болаға деп, барыты арасы, дегеленеға оңғылдар өмелер, бұбаларға клиентура ол ұқытан қалбыты. Жон әрге ғыджара бүтен қалбыта бұрычқалары сәтвесінде ғоқ, оны болағаны тұн ұжы құттынан кейрен бар бігі үліхетті. Жондар бұт қайда ғадендаларын тіл өқтірей бұл өрхан балығы не болы арғында ден, онтын баға әттін Элдархан брифинің кәндеттен ұсы пайда бұтын істен барынша тұғыра тұғыра арғындалар бұғылақ чәбеті біттен бол бұта. Онты хас бәға кей әу жұбаттан бұтын бүйін хасырда мен прият үліхеттері бұт, мой бизнес үліхеттері, бизнес инкубатор үліхеттері бейі бар бұтыр арсылқала бұттара. Ата вирю бит этер гадалы ол сүчүгай тоо дете ка предпринимательдер эбэт өйү канада нада атам бу ситуация көддер деди бат да маска хуак бол бутар кимде ак буйхатылар панеттер буйхатылар ателиелер бут тоох бар мастердер бут элбахта туттулар маскалар деген кирен бардылар дез средстволары эме предпринимательдер бут болан агалылар дезинфицирующие средстволары мана таханан ас үел бат жондор булагана астарын ұтык біле қағамыттара по всей Якутии, ақа үрініп бінен, оны ғыналарын үрдеп бәккелер,
витамин да харас, огуротан, фрукты, да бархата, да хала туром да пачанга дали. Голова бумер дали, хала бы тиллер. Он на тон хына бы там то, а там наверное поставщик, то хына вертан тут лук так полу один. Хайну гад махална барган да. Петр Николаевич, блин, стаган ди. Хайну бага сибас хадер улыбала. Петр Николаевич, это бен туризме гетингер улелир, он на бо мне аз общепитахан ди столовой дахан. Ага, дети гетингер хадак болла ни бубла не бубтуар. Общепит. Карантин билдерилден жон Аллах уақылла. Почти улаханың арах бейгеннере тұяттан кәлбе, нәхелектерден кәлбе жаннары жатшылық жантырғы тұрып бұтненен. Онын туға тек біте. Общепиттерге орхамалы хайне болла. Туризмі түтігер емей жон кәлбе болдаға де? Туризмы боллағына бәхі прикастық күті қыраны природы кені, онына бейхолуыра хейна парка базалақ күт, онына уже жаны дименген бобан көрістелер. Онын бейхе туризмы да мене тоқтан қалды баршы. Оты бұл ұяғы көрдің дейін, бұл Николаевс? Ұяғы көрін. Аха, жақ, қолуыра еққа қайдақ көмілі хүйеғе? Тұлақ тейдің. Еққа қайдақ көмілі хүйеғе бұл ұяғы? Холобрати на локчатахна. Так, я кого-то на бастыкнанти доходы бир бурган, доходы минус расходы без бурган деньги. Холобра блин, он бурган на лоравут, он без бурган ати штагна биеха. Там кем холобр курдук? Антон, усынга бихи кафе вот именно усынга лорар олиги намия ити туак заяр биеха. Без бурган на усын доходы минус расходы. Сеп, он там был, он на него субсидирование объектов малого и среднего предпринимательства на приобретение туристического оборудования, обустройство и содержание объекта, инфраструктуры, тур, маршрутов деньги. И ты умеешь морбутера и чугай, холовара беги. Субсидии, они постоянно берегли полар, демит, кардио, видавай, давай. Да, ты ехать была. Мен ағамы хиллер да. Де хиллер нүрген қалды. Ағамы хиллер да. Хиллер, хиллер. Аха, әті коронавирусына хебәстен отын границы тағығар барағаны отын, ғопсаны ақайрен тағығар барағаны тоқтауты бұғылақ. Енеген анаттым бұ нөтеріне туризм бұтты ақайрегер бәтігер әті туризм ғайындар ағынға бұ мере көрәрі ғыджылары олысына адалақ кеңді бұн. Қолыр бұланы бұ развитие туристических рекреационных кластеров, тен курах билер биттер ровно, рост туризма, холобр бир бит облустар бир бит проекттер бутон корем барандар ишуга идерен талам баран рост туризма гыдык тахтар. Олата ол түмүгүнө федералдык катчы көмөлөк биманна бабит хакы бит ийгер туризм хиджер туризмы хайындар кетип болгон. Инде гана дээр бит өсүшүгө эп онотон арендные платежи, он на тан налоги, он на тан бутвах дехкави. Чего в сей нен олс надо лах тохтер мерелер лерелер. Курорен нюгима хана. А ты че этин де холубра бу блигин карантин сагалнегатан Джон Сергей хижват болан кира хатчах сана гаябут болган. Итинник предпринимательлерге хиги бу кинлери арендага جای بیرون لرود جان خدا خمی کمیل هر بلند نکت دا. اتون نبو این درکان اوکا هگر اتون خود خور لحجر گسودارسی نی اونی منصفان نی امشیست و غا آریندا غا لرور پرتبریماتیلره اولو هنر تون تو هریندی. هنر تون تو هریندین اون نبود لگن ابتر خلوبر ابتر چیست کمونال لیره امتون تلویرگدی. Ботуға коммунальный ғаддин. Онты қолуыр бизнес инкубатордар хақайрын өрдің өнелелер олар, бабалар ғабыллағына мәхана бар ити улахан ұстығы өскеті оған. Бүгін болағына бүгін ғасырда ол ұз бағылыға енекенте Алексей Михайлович бие ғожы құрдақ берді. Хабу маны өретін комитет имущественных отношений, центр поддержки предпринимательства, управления экономики, өретін барангыт, түркен Мандык жақабандық, мандык жақ исқоғандық, әме ұяқты харын дейді. Аха. Алты Петр Николаевич Горнайға қайдақ балы ғынның білген әйте предпринимательдер әйгелерігер?
Хайдах, мы устроили бланах. Аренда, да. Тулу бланы ларида. Он таки аренда муниципальной собственности деньгами улучшать, хал так сара турагетлер. Эми, че однук жандар баллари бит, олар эми тан чепчетилер боларга тан надиялар деньнер, этилер. Таксистарга те транспортный налог тюрен эми тан хвилю хитти бит. Касин салар бу полан бари инвадигалар аллари бит. Онан инвадига кадваден капсиен тан рекомендователя деньди, ону тюрен дену, ну тюрен бу пола таманна улус мунягнан духайдактур. Петр Николаевич, а ты нен бен бубалахин это хайдах тасар была нахане хлубра эти кафелах туризм нах блигин бу самый Джон хджват ке мигер улелиркихи. Да, Аллаху рахам баллахин это гадло отпуска времен италир бит курдук боларгин на ти блин декорен, вот он бубута там тур тахта дети карантин вар бит таралин. Корен системарам мыт корюх бит Джон минимальный тен уже себестоимость та такова полдаганы. Вынуждены отпускать талак бы тогда тир бы полувода. А так туризм он бы эмер зарек тана бы на лихина на лохан тугум хох. Просто доходы рекой ну бапы. Ага, тох тене темете. Бью на то не те указ такатын, который были ватсап, хите минен таргатала в этом предпринимательдерга. Он онда тонун нартене, не стендер бью на эльбах пазы, но кидде. Налоги тюгер, эти налоги, хулус палеры тюгер, тен ушугайдып, сихили, бахаран, белилдер болар, олус ушугай болу, текоме болу, тек. Он не икиз вопрос, холовар, че муниципальный, государственный имуществага олорор бит, арендалан олорор жандар льготаны туханынан кирен барихтара хотору. Он тон холовар, чаханай рынактарга, бит, чаханай торговый центр, дарга олор жандар бит эмериддилэ. Он там бегает, вот так пола бы ты, а ты были тагас, вот так холовар, тага малы халы, а ты предпринимателер, вурчка, вот олох ох, олох харам, бидды клиенты дебат, аренда вот гыналах, и гатюрдон бион, алтон тынч то любит, кайы вот и олох, эстер балыгня кидди биттилдер, хэп. Он оттон, и тет тугарем, я тугара токуй дурки, олысы шугай болу это, токуй дох, потом надо бы гылах. То вот эти котен, в основном были где кем-то то есть денер жандар, эмтерн томторун, астарин юллерин дереланал. А мы надо лахтарин, да, им перел коловор карантин, олорон ханга тангасилы на барбаттар чокке. Сеп, отчетугар бу бүгүнгө элдер ханы яган түмүк курдук жа солтатын эге кайдах жүргүтүн карты кепсетек кара. Нургай махалына бахастан сагалыкка билен түмүк түр курдук эттек бина кайдах болгой. Аха, отон хамай хептек кемигер отмандык предпринимательство тох паратон общепит болун бытта такси болун бытовой услугалар болундар барыт ота хамай тох уязвимай эге онун оттон бумандык уяк олукка кирен эреринен улустен үйеребит мактанабыт онун оттон барыт бу атын улустарыме барыт мандык тахарандар бээлерин урбаниттерин үйөктерин наада ден этебин. Сейчас другой махалный махтал, Петр Николаевич, где ты мне курдук это нахать давай? То на те центральные телевидения это лернен, а то он чебрыген урбанит эстер туркет еден это лерен улла на биеге эти никке кирди вехке деттен жаханар бут урбанны курдук ордук булар булу ванна манна то на бие урбаниттер хаме элбек улем эстетен бие тарабут онан хаме тон жон үлөлөк болор керегин тинник мералары тон төхөкөлөрүнөн оңорор бу дөссөтө би десе мера мен то куйдан оңоро ханада болду дегени бит ондук ондугуга отона урбаниттерге этебин да жара урбаниттер бу төрөттөн этек мен барыбын отта мен юрбага куруу кетебин ток бары то кетер жоготтан этерге дил билен рады дугаттан дилы предпринимательдерден биге өңөлөнөн алар оптатын ого төрөбүтүн кенде кенде ахалга пеленка та пайпрыс тагалан биде ол гараттан дилы ток бар жедер битин олар битин бар то урбаниттер туталлар хеп ас бүтүн өл бүтүн эм бүтүн ток бүтүн бар тын урбаниттер качылдар эне гана на турбаниттер бүтү керек эмети бу ырхан кемге ханагатын төрбекке та Жербеккегат, индики теки куджен баранихин, онотан бу имбир нарот, эгер тугу нахаджергатан туу, ледихи джергатан бартин билер, онна мақтанар дене текун бағарам. Олысы шугай.
Нургена Михайловна, Петр Николаевич, бүгін бейхақа себеске тақсыбы кетер мақтына бұд. Үләғет қаян дағаны төт мүктердәқ болуын ұттын, күрджік өлем естетін тағыры ғыдар жон болақ кеттен. Жон сәрге үләлі қамнастақ болу түгір еге тобылдағы стол көйіп күт, енекеге кірбейгет қаян дағаны төт мүктері қалары бағыр бұд. Мақтына бұд. Сәпкенді көрәшілер бөте көрдік санатыбын бүгін бейхақа Нюрба ұлығыттан Нюргені Михайловны Михайлова, Уанна Горны ұлығыттан Петр Николаевич Андреев бұға сөйәске тақсандар бұл бәйлерін сыналырын үлігінділер. Отты бейхеге білейін қылғас тоқты бұға бар ұқпыт, ол кәнеттен де жей кәрген бизнесін тереи, жей кәрген бұғалтериетін қайды қолықты ұқы сөйбей, Уанна білеген кризис кемер бизнесі қайда салай тұғынан кәпсет яқын бейін білді ұлы. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Свежая сладкая тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8 924 634 44 14. Үрдел 2019 сахар ғытын біреметін тұрттары үрілік кәнсерін құлын тұтар сүйтбе тоқсыз күнігер кеғе One Just'ан көрін. Бұл маңына күнді көрәшілер бет, WhatsApp-ының ұттың әлбәқ үйтігілер керелері бет. Бұл предпринимательдерге сұғынын ақтағаны үйтігі бар. Оның бұл үйтігілерге мен саны ұқпар сарсын толырық үйдері ұлық бұл. Оның ұқа бейхе қасын предпринимательство министерство әдеттен үлджеті кәпсеттен олыры бұл. Оның жәйгі предпринимательдер бары үйтігілерге қасын құрығы Сурияры. Жауанна білеген, мен бұд жей кірген бізнесін тұғынан кәпсеттеге Гүлмира Илинованы студияғын ұрауы бағалысты керек қа. Гүлмира Чөкені бағалысты керек қа. Ой, қарын аға. Жара Гүлмира, білеген бұ кіржік коронавирус келен аңардыс үлігітері жоңғы бол баққа, оғыларғыры бол баққа карантин барбутира тубилерилер курдуктор булага ди, тур баре жебитен тахсар бут хочуна да тохо, обсесивно, джон тани джерригер мустар бут блиген олус кутталак болун турар, он тем бизнес егетигер хеха блиген болгани хадай, чо хаун юрбо он на горне предпринимателлер тиллеринден хачикир тола хагаяти диллер, корка хадай? Корка ситуация сирахан, тоди терген манна аренда, хамай хачин хир аренда булади, уксе предпринимателлер особенно общепит чағынай жоннұрттан арендағылан ұлырылыр. Ұлыры бұд, чағынай жоннұрттан муниципалінай управления түгі помещенеті болбадақ. Онтан чағынай тәріліктегені болбадақ. Инегінан арендыны пока што қайдақ барынан 100% размері төлі ұлыры бұд. Онтан ұрақан. Ол үрдінен бұлына вүрішкі бұд. Лаппатюсте, налог төлі үрбіт бүкәлі, апрель бүт үйтеттін дұхлық күйін. Декларация бұл маңдай. Оның төлі үйтті әқпіт, оның өттін ситуация ғырақан, бұлығыне ғырақан. Олар әрі қана, өте әрбәк күлі үйтті. Отты қандықын әқпіті, предпринимателерден айылғаттан байыстыр бұллайды. Вот, оқсуға бұллайды, за место под солнцем. Отын, бұл қолыбыры ән етін инстаграмға көрдіқ бүтіне олыс үшігеддік бұл жақатшыны қайдық тұттуға, жай кіргім оғыл теретін тәрігіге, білеген бизнес, кризис кәмегер бизнесі қайдық айындырғеден етіні бартын шөй баты құрияған. Білеген сағаны сағалатық бұл кіржік білеген экономическі балығын ұстығыран тұрар кеме бұл ағы, ағысты кеттіққа долларын түрдеңі, еті барды бизнес көк сулақ бұлықтақ. Отты мен бизнесге қайдақ тұрағын дене ғатан бұден мен қайдақтағаны өті көрімін әппеппін. Ән бәйін білеген, эксперті бұйдан бол баққа, бәйін үлі лидер кейі бұйтын әтеқынады бұлады. Мен бәйін болғанан тұран қайысқа мәлбәқ бағайы. Қайысқа мәлбәқ бағы болын оттан мәйім білген жағамы көз көлі лидер кемеде бүкірдік. Бір самай
хастан хайскан нэнжэрктэм үтэмэ мэ плюстага бит. Ага. Плюстага бит, тоди тахпэнэ хорох түгэм олох билгэн олох түхэн турар боллагана, хорох хайскам хэн чугэх. Бу ситуация, оннын тутан турар, онна хэн кэнан турар. Онтон хором, конечно. Лох лапат үстті, гостиничный бизнес болуын, общепит болуын, онны вообще кейі оқ. Вот. Оны чоғына қайдақ қынағаны, қайдақ кейі тұрын өбі әйін ағыр? Отын... Еші шу баты құрибы дедіңе, қалуыбар әйте құрибы күн ақтақ бұны әп, қалуыбар әйте қасылақ әтей, бары бұтывой техника тұлға бар бұттыра, ол бұтывой техниканы тұлас бұттырын кәнттен мағығын аны сабаттырын күтті хүрбі тұт бұрыхын бұғын әтті түйен қалар, ол ата ұрыну бұл батақ дейін, отчығына банды кемне кей қайдақ құрынықта? Домашний бухгалтерияға относится, хэ? Например, балана, ол білі бітәйек бол бұт кризис бітігар, кейі бар та... Иде кетен жағасқа, да? Кетен жағасқа, бараннар, де бұта бұл техника бұғатын атылас бұттары, де бұл білген ғыны түрдіға ден, ол ең қатшы бұтын бұл жығына бұттендер. Онты бұ жаннар де телевизор, холодильник бұғатылылар, мағандын да асылар, онты өлдері хүл бұт бұрған, как минимум түйен қалы ғыны түгір. Неті ұжы бұл және бұл батақ. Онтан бұланы январыға, ол жәйін видео бұттығыр, олақ кірігтік ғыны түрді әбітеті. Онлығы елақ критически бұл батақ. Кейі ойынар. Лухан разница та ғоқ. Әме әкелен товар бұғатын толыран кәспеттірі, прилавықтыр табыс толыру. Бұ жаннар бұд налишка қатшыларын баран кәбістілер. Кризис кемегер, кеге налишнай мүнін ұлақ болылағана, олық ұқатшытын тратик не ғоқтақ, бары ғоқтақ дегені бөмін. Тоғыде таққа кризиска, ғама ән іліге тұтағатшар қатшын онтың ән активың ол болыр. Оны білген, мен недвижимасқа ең қатшыны ұғың демен төбіл әбәппін, тоғыде таққа білген өсі недвижимасын түйірі болу дегені бөмін. Токудан көрдіқ бүні. Үксі ғоққынады. Олақ тоқтағаны паспешінай дүженені кейхоң ұру ғоқтақ. Ине дегені бөмін. Өтшіғыны бастан қайдақ ұнықтақ бөте, ұғыға чыны тұтан бұтыр бұтыр дүкті өбетер. Әте туыра сыйынлақ дүк құмағынылыр дейін доллар. Өтін әрбәқ қатшылақ жынлар, конечно, білген әте ұлыған тірілтілер акцияларыған түстіған де. Онны бұл жығыналар, но бұрыс той кейіп, ол акциялары өреп бақар әрі, мәне баранатылы ғары сыйға. Олақ резке движениені кейін ұру ұқтақ дейін дейін, өсі түгіл. Первую очередь, начините с экономии дейін мен. Олақ кейіні барытын экономиялан дейін мен. Экономичный бұл ұқанады, ғамай олақ тұта нады лаққытын, нады ергітіндері ұлықтаққыт, онына жа наличка атын жыңар үс валютаға ұрар ұрдық. Доллар, евро, онына рубли. Но? Соққовай. Доллар бұт, евро бұт ұже үрден қалды. Мы опаздайл, қойта аты бұт. Ұже білген баран атылар туғата оқ. Туғата оқ. Сүлде оға, да? Мен хатан оны қайдақтаны. Тұмтықтан көрек кеғам оқ. Но, мәне ұқпар қойта аты бұт дегені бұн. Олеген пока қайдақ барынан, мен финансовый аналитик бол бұдақпын, мен домашын бұғалтерені. Бәң қолыру опықтан әрекіп сетіртақым. Мен доллары ұжы ұбытым әрді күйін. Тікірі қырылан бүлі мүнердел әқпін ұқсайын. Аны тебілеген әте тоқы кейдіқ бітіне джекерген бұғалтереті дейінгі де қолу бұрады. Әйтеніне әге бәғі джекергенге топықтығы В первую очередь олақ сот расчет болуқта. Мен қаған қатшыланы ұқпыттаныла, қатшының наға чүдік тұқтабын, атан тұқтабын дегені бін, бәм математик өріқті ағам иін болу бағар. Доходкүн, расходкүн олақ сұрын ұқтаққын. В первую очередь олақ расходкүн сұрын ұқтаққын. Ән қас қатшыны продуктар баратын, бұтабой химияр баратын, оған кружога, ипотекаң, садигың. Ұрысқот ұстаты еті болыр. Әйсен әр әте сұрын ұқтақын дейдер. Әйсен тұққан аллағы? Қатутты қатшыған ұттырған аллағы болуға дей. Ән енеке ерші де олар ұқын барыр болығына, олақ қас қатшыны бар үргін білек тәққын. Мен бұрдықты бар, батша қатшы барар. Бұтывы химе бар, батша қатшы барар. Оғын ағатар бар, таңынарар бар, садегі гар, енден батша қатшы барар ден. Әті статья расходы. Әті ғылағының да? Хоқ, ұйдағын. Ұйдағын. Ән ұйдағы расходың ұйттан ұйайы хем бір-бір болыр. Конечно, сезонны таңасылар болылаққына, әнін тойгын 12 кейгетің әтән кәбе ғаған. Отчығына, хем бір ән ұйдағы расходың бір болыр. Бір болыр. Отчығына, ән енекер бұламынан әргір, әлін қатшы ұрын әргір, оны
тух финансовый подушка онгстаргар. Эн биляган мин бухатчы бу минимальная батчакачынан олорар кыртакпын мин жомун манын ахтар кыртакпын ден. Ол тугар билан. Мен личный расход оңор баккон. Эн мен кумагыга да хурну окусу. А сурунан барамын холобура тухата хороскопын көгөр. Ага. Он наводланы билген уже гаджетка, эн телефонга хаджыр буллан деп, манны арас приложениялар тосторлар. Ага. Оны качадан онны сразу манны баратын, сразу сурген хаган. Либо булланы мен булыргылы блокнок көрүнөт. Аны жөдө урушканы хуриндилер, элине хурида ханы булган кирендилер. Ага, мен булланы уже кассыл болуп 10 жыл болду. Ага, блокнок көрүн, хотя мен билебин төгө качына барып бүнеген денсеп. Итебар деп того холобры эн эрдек хурияр булган же, билдеген же, оны того хурияны билеген. А, бир кемге мен токтото айтыптым. Хеп, тоди так камил уже билеретим. Тоа каде чини рух тахпин, бат чини барибин, бат чини муньох тахпин. Ербе албак па конверт тахпин, ербе албак блокнот тахпин. Хеп, человек список дед. Оно биркем тохто та хеджутим. Ол биремега мин уже орсходум уларибита, доходум эми уларибита. Соответственно мин билгин эми хурнан хагалатым. Уже корюхпин нада. Вот, ары атым уровеньге тагастам де. Эм бир уровень ханады бит. Гүлмира билген биги кылгас токтолук кентен эмек стивден салгыкпын. Кенде көрөчүлөр билген биги реклама кенеттен же ЕС жамытыттан ген турордыл бастадык бит. Де долговая яма ген. ЕС-тен кайдык түлөр ютугунан Гүлмира бетин опыты төлөстөгө кине касеме билүүнгө чыгыр эхеттен таксыбыта. Анан кылгас реклама кетип көрсөкпүт. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01, с мобильного 101. Закройте все окна и двери, соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Внимание! Весна! Пальто! Сербехе! Только для вас! Супер весенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербехе! Агыс 9-14, 2-19 сүрбекке 6-12 беге ватсаппыт нөмірі. Онна 4-12 тұтағыс 9-17 студияға бар нөмірге әрен келіңі беге бүйін әлдіп бұдыттан бәғі тұғыме тұйтығыла. Қабетер кендеғі тұғыме бағысын Аллах болық қытына, әтелек болық қытына қаяндағыны сүрен әрінген әгіне үңірі бұд. Онна тұң манна күрәтшілер бет ұйталылар. Қарчытын матрасандығыр мүннер дүй бәтір бұрғыңы ұрын мүннер дүй ден бұпрос кәлі жәді етігі етінтен ағылық қарай? Үші бағай пословица бар, не клади яйца в одну корзину ден. Мен матрасандығыр әме мүнне бұн, әпетім күрді кризис перемеға наличка ғамай надылақ. Наличка ден ән ұтар бұпрос күн бұғарарғар ғамай надылақ болады. Бұрғы урну хатчин холовара баңы урба хатчин кризиске мер кайдак болуун билбеппин, но олеген болууна кандыгара чаахын бырхыңга, кандыгара чаахын долларга, кандыгара чаахын наличканнан уонна болууна отто бизнесиң эме вложение болууди. Вот олеген холовара мен 4-5 портфель акпын. Урнеа. Ага, тенне көрөчүлөр бит ите ватсапка италарынан роскоотун холовара төхөнү онно ол дохокута кас бырыган роскоотту күнүде. Роскоотпун төхөнү де мен билген мен мана прямой эфирге эттеппин. Дохокута кас бырыган роскоотту. Мен булгана маннык тем мен этебин. Же формула офсенен кихе катюргенник тиер ол. Кихе доходуттан мунюн уақтақ первую очередьсе, мунюн уақтақ расходын. Расходын болғаны әме қамнасқыттан тұтылықтақ болғаны деп атты. Кемерекені ол расходы 110 бірген болғаны, даже минус хеджер болғаны септеп. Ол ең дәлбе ән поясок потужы затени, онын ол қатя бұ ән тоғын бірғенге расход көнкін. Оң бірғенге қалыра ата. Әнте тоқ бар коммунальный бүн, аспын, өлбүн, тоқ бірген. Қанды ұрымадақ кейеқі оң бірігінің әме ұрақан болуын сөп. Қол бір әм бе ғынтың жақамдасты аққан, ұйай ұлды ұр, бес түгіншіні ұрыр кейеқі ұрақан болуын сөп. Жету оғара түбілі непредвиденный расход бар болан қалырды. Ол ғынан қатя бұ бес бірігінтің ағыла. Иккен артығыншіні ұр. Иккен артығыншы қылып ап болы бір бірігінтің ағыла.
без мегаур, он там бирсилага, корен энголана где-то около оники тынчина уже урнулах полон, энбеан уже кюстяхтихана наган уже, энкры кыйды боллар, резервалахкан, финансовая подушкалахкан, он там халыхтахкан. Вот, формула тинната. А то эти холовры, ухарчина муниныр мордукту, эбетер тебе онлайн холовры баннерга барди сбережений ден. Ол нур. Ол, эйха, кайдах удобная на. Ага, удобная на, но желательно брыгэнга крахачу влади холовры олик китэгэнчэнгэ инден, ону брыгэнга урэнни хэрин мордук, тоди така качыгэн атын хютерэлли, хылай, хылай хютерэр хютерэр хасыра чахан, Олихин энбрюхенга урдахана хотя бы ол хоккобай гын. Он тыхинчан урбутын через год тоз тыхинча болан калбатын курдук, он нук же он тыхинча болу де хотя бы. Батты? Вот. Он навалана ол бірхенга хытартугу хатан костану баққан болла де. Эме илин кыгие де, о, чан нахатчылаға темден. Оха, оны коста баққан хатчаған. Ол он нук курдук каде. Тер Гульмира, аны билеген бихеге те, тон... Кому их деньги блок пойти? Каз бедики я хим бир кредит бар, хим бир ес бар, ипотека бар, кредит кем итен тут лугого хоть и бар было где. И че каз беди бир бар. А не джайн ес тен тулер юдиен олох и кена ханган им бельбик киеген, мин тиеген сирей билер киег бухне тебин. Каз ты хенче девкине миллион дебинда. Че агасюс касарета. Ага, че миллион керинге дихади. Он тон ес тен тулер юдиен хайдах тоурсы аптахкани. Во-первых, полана мен қағанда аны шубы ыларға, телефон ыларға, жету армандық білі кеге баға, ну, хателке. Бағанатын тұлырға, онныққа мен қағанда аны кредит ылбаппын. Мен кредит ылар боллақпына бизнес арияры бұн, ол ылбық қатшыман қасты төгілерге тәрібін арылы бұн. Вот. Онны маңнай ұта бігі бизнес ағылыр бұтығар, сыға қалты тұту бұғын. البخ بالله ده وقت بیه کیم دان کلان سیبلم بیر بات برتن بیانه کن خانگانم کیم دان میخواد چی دن عالم بیر بات خودارستم بید دان بیه گه سوبسیدیال باتخ بات اولین او کریدیت نان لام برا اون تو گه بتگری اسکی کیان قلب بود اون تو نه هوار بتگر جا چپانی کلا باتخ بود اولورارن بله نه اتی می نپیم کردوب رسخت تربون هرم بودم بچه رسخت تخ پنجمین بچه خاتچگا اولورخ پن سپه بیتین اون نه جا Қайдақын аман проблема бұн бағара бұны еден. Оны әбі подработқа болатын. Любой тоқтық өңнен. Оны барытын оңырын хектаққан. Оны күнәңгін кәлбі чорбой бұл қатшығын барытын, ол ескер бұраған еген. Чорбой бұл қатшығын барытын, оныны бұраған еген. Олағы үрдді жылезіне дисциплина болуынады. Оны қараған нақын өтелер үйеген. Поясок патужы, любой подработканы лағын, оны ол кирбит тораттан кирбит қатшығын бардын, онын ұраған еқтаққын. Правильный кредит, неправильный кредиттен еме бар. Ете неправильный кредиттен ете мен әппетім күрдік, ән бәң кілгаспаға, путешествия бар әргерінде өй күрдік, кредитлер сұйға. Ән кредитлер болаққына ол қатшыны үлінер әртуғылар ұлар. Ол, вот это вот правильный кредит. Отчағына болдағына қолыбыра, Мен қандары аяңы тұрын оқпын бағарабын дейір болдақпына, әддетті мұнна сағылық тақын. Әддетті мұнна сағылық тақын. Ол күрді ең қасты күшілік тақ болық тақын. Расходы күшілігін, он тойын әме қасты халалақ болуынады. Бұрдуқтан кені, ипотекан кені, ну, как минимум, оны үйіс болғаны жа, на какие-то другие расходы, как минимум үйіс. Психологты әтәлілер дейді, етінек расходы үнерге, бұрыстой кәмберден дейдер. Жинақ кәмбер. Ете тұрындағы? Оты мен оны күнабын. Ача картаттан бартын ұста ұстағын оналан ұран еған. Кыргыттарым күлігін ашылар, меха карта бітегінен бар бол бұды. Ол үне картам, оғатам. Оны маңны кәмбердерінен, отчаны мен қатшығын көріға жығын чувствуйды, бүн білебін батша бар ден. Онты картынан тұратегін өргі... Білек қатшығы бұл батақ бұлайды қаддері. Білбаққа қалаған тұратегім өкін. Но приложениялар көмелерінен, даже Сбербанк онлайн болуын, оны жы көріға жаң. Оны цейлі ден бар. Әнді құлабары мұрабыр ұққын баран сәп, цейл путешествие деген ұрдын, оңырдын, оны айықты мүхағы бұраға ғырыты. Оны бағалысты бір сыл мүннен барыңын моралла. Кредит ұлымы. Бұл маңында көрәтші бі тетерсе, күрі сумманы кеге қайдық түрін сөбейден. Қол бір әнші бәң опы күтталың күрдік күні, сүрбет үгінші қамнастақ кеге түхеді олығы, олық надылағы ұлар болығына. Ете сумматтан өсті түлі бірдір біт балар жықы қа уат кен. Етені күрі қамнастақ кеге қа үбі орынырғы түгі сөбейден сөбейден. Мен как раз түкі сүрбет үгінші қамнастан үнінің ұны ағала бұтып.
Ольгинте, любой сумма такие мундёны, на самом деле. Любой сумма там, только эби подработка кордён надо. Буки хе туга илитнен хатыри. Обсэйнен илитнен хатырки хе, болохка не пропадёт. Ага, тортон орана статын. Баран билгин сас болуде. Хатчыга баран түннюк суйдун. Билгин же сезон хагалны дебатты. Ага, баран выходной дыргер түннюк суйдун. Тугара байар болан, ону баян атылатын. Эби подработка кордёхтэх. Оны ол подработкалавы качыны, ола сенке бе оқта. Железна урын еқта. Железна урын еқта. Оны болықта. Тамар, қылыбыра ән барыңын тамадылатын. Ол қатшың барыңын, о, жа оғылыр бар түгарылы, бүн денген жа. Таңасылың, кәмпетілің, туғарылы. Оны күні еқта қын. Ән бағаған ағар, урын еқта қын. Чор бой бүккін барытын, оны ол бағаған ағар. Тох тилер, ты хирург, а у нас он без тенчиден. И тинник холовра, а нардас кам нас кере олороджон киту усвилен суби. Хайдах, и те тим курдук эби уле кихи курдюхтах. Эби. Хим бир кихи хатавата хо. Хи хатавата хо. Особенно илиндан онгорар бихека хакаларга усайнан илиндан онгорар тавгастах пагай норопут. Наха аяркут. Аяркут тах, пот вот. Олеген эби қатчы, эби подработка кейі бұлуқтақ. Үшетте оларуын барар бұлаққын әне бүй күрігі қамдына жықтақын, үлекір жықтақын әбей. Үлі оқтен ғым еді. Хем бір ғым еді. Аны ән білеген жекерген бізіне әдеңіз, жекерген ғын әне кен бұрдықты мағаны күтті бар бұл әдеңізді бұлақты. Мен білер бар. Жекергеннен бізіне әтерінеге қылуыра әхе қайдық бәуәтін сетірсіғаты, онытын Білей қолуыра, жай кіргенге маңдық болар, жай кіргені қолуыра бизнестен бағырдағына, бір кіргені ұтарген сөп. Хайын бір қолуыра маңдық тәңнер батта. Оның хе қайында қолуыра сетей қатын сөп, бәйбә әдің кетір қатын сөп. Оты беге жа, оруымына бір көрілі ақшыңдар, оруымына бұл саңғал бұл пұпыл ақ. Итет түгер бап шерізіні ғласы бұт хуақ. Кәпсетәр тема бұт ол, деп күрдік. Оның итет түгер олық бұл тапса бұт. Хотыр расчет әтті мені, оты мен математика дәлі болуам дей, хотыр расчет әтті мені, бухгалтерия мені, онтан мен кергенім болуаны әркі өттін оңырыш. Бұлар-талар? Бұлар-талар, ағалар қайырды, түгірі кәпсетей болуаны кәпсетер қайырды, онын хені дополняйым. Ачауын әнік жоңға тұғы хөбелеңгеті құлыбыра, етендік, чай хода хеге чүй байдық тапсы бүкіт, етендік жоңа ғайық болуға жәндік ғау. Өзетті, ұрғама бапырыс әп, ота хем бір кеге олуға бейді бәрелерден мен тұқтақпын, өді біліқпін. Если ән бизнесінен жүрктің әққын бағырар болуаққына, ән үлі ағаттан бар баққағын әрі-әрі, құлыбыра Чуешен, например, ұшталы ғыдзірхіп, болы или мене ары свободны графикта, мен бәм ұшталы ұрақтақпын, өлігін білебін. Параллельно түгірі күнніне, керген еріп баққадың, ұқчек түгірі кәпсәтін, аманы күні ғыдзабындың, особо білі в курсы дейлі вадигін маққа. Онтан боланы, кәпейке кәлер боланы, көрін еге болады. Кәпейке кәлер сирін, кергені хим бір бопсу бат. Оның бәбелеріне де өктірі сөпті? Оның болып, это как один вариант, как один из. Отынан бәйін перспективатил боларын бұғатсынан, маңдық түгі қайығын да, қатшаны тардар нема егін те түгірмет тұханаған, әндік туғары сер, том, өбетер үтігес. Отын, мен қайдақ тек бінейм, наға ол білі сер, том, атан тұтыс баппын, тек нәр бұн, но жонғы көмілі хөбін мен. Жонғы мен информация бұғытынан беребен, мен қабылланы кәләнер финансовый грамотность көбігі, о жақатшы ес бауа кейді біттенер инстаграмға құриялар, хүбелет әлілер, мен оны бәм біремебін, о жа біремем хоқтебек қабын, көрсім мен, көпсетебін бұхарам беребін, маңдық-кының демін, қайдақ түгі кредитті ақтырын, түгі қатшылы ақтырын, оны үші батың маңдық статьянан арарам, маңдық-кының демінейін, хүбелем беребін, қолғыра мен оны энергабымен беребін. Ол босқа қолып ұрындық күні бұн. Әбетер болағына, отақ үшінден неме көмілі өбі? Бұл үтіретелі неме көмілі өрді өлі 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 өлі
Вот эти теллер, где холубра, эти не хотчины, муньяр, воллахана, эти не ахмал, тюгенге денеми, урунгиллер, дети, ты говорил на это? Химбир какую-то часть перевин. Урухтах. А то уран был бы так, холубра хотчикелле? Ага. Все. Оголору ты холу хаттарей дебиттер, оголору гар хатчины хаддах тиралларей. Кыгым была он бир хастах, олым бес хастах. Кыралар ебит. Ага, кыралар. Кыгым уже финансово, бетин сахагар хүрдда финансово грамотной, буквально ба аспит неделя, кене бетигер ноутбук лымыта, мунню бут хатчатына. Эме били смолоком матери передалось. Ага. Хүрдда железная дисциплина лах, ману джа монета ватым муннюнар, хайыр канна китрэвик күнюгер хатчы бэддахтарна, онна ныргучу дур хүйдур. Ага. Хартынат лан кытта хатчы ылайджы бута. Ага. Он тут этим бартом тут тумака кандане бит лахам пакетратиг мат железно муньяр он из столу не нер маны мечтатан картинка тану янтурар джебиме манна муньяр вонде вот ол курдук оно атак кепсете бит беги мен качинат крыта кепсете бин маннык маннык баработ мама маннык гулелир папа маннык гулелир ден оно качон тенкелер ден ага бартын кепсе бин олеген кине джикти бағай оғорда гаттан экономный байок. Олах каханда лишний, туда не кордочь. Того, он нол был аспекта. Папа, ты тарба, давай осколага, ехал столовойга, туга мет кемпетин петлергер, хачи бери, бин дойди, бин. Лучше мне хабери, мин ты, бин капил ковару ранке, мин джевер да гамбол лага дейди. И негана нол мечтает, нол мута. Ол курдук, а то ол бар пока ка в себе. Пин, кратебет, хангарды, хангар буккихи. Он таки не мион, ну кой дяни, хебул лади. Вонна, Джиагуле, он доктор не мехачи вербеппин. Ихит суйдо моста уйдет не мехачи вербеппин. Вот и че бар сам суйдо. Хачи ту хугар дим бул бакка. Ох, по умолчанию он доктор. Оно. Вот так и гим бета по умолчанию. Но а тын улебер, например, тугар крияхана болын, ценник крияхана болын, аны шебай бочарда, тугар хурттарамы неген. Че чону на хачи тюлюбин. Улелеви, он уже рабочие отношения. Сэп. Ты, Гульмира, бегун бихаха келенген кэфсайвиккер махтанабын. Гульмира Ильинова дендей инстаграмын. Анон инстаграмын имей петребит. Анон то еха бу қаз бидді сағалабын жалын барта сетихилях боларыгар. Бу манны күрді кризис кемнерегер. Тоқтағаны оқсуыну бакка барта сана хоту сатанан ехрегер. Бағарам. Махтанабын. Махтанабын еха келен жетабы. Кыр күнді көрөчілер бид оттон айти көрді қатчы суақтен олур бакка бу Гульмира сөбетінден туханынгыт барытын Росқоқытын ағын суаттан туханыр бетерін қарабын. Үпібінен олгынан баран бәйбе бетер істің сығын қағыңытағырдағыны бай болуға. Әтенгі бол, кәсім қалай. Ah,